Njiec aanx. Baengh orn njiec aanx. Yietc zungv yiem longx nyei fai mbuo? Yie haiz yie mbui gorngv mv haih bung mv mbui se mbui aac. Yie haiz yie mbui dingc. Hello. Hello, yietc zungv yiem longx nyei fai? Oix zuqc hnangv naaiv gorngv, oix zuqc gorngv mienh waac fai zuqc gorngv janx waac fai? Well, good afternoon. How are you all doing? Good? Janx waac yaac mv haiz, mienh waac mv haiz, zuqc gorngv Janx-Laauv waac. ສະບາຍດີບໍ່? Oi, naaic haih Janx-Laauv waac gauh camv nyei naaic. Borngz nziaauc hlo nyei oc. Haaix dauh douz daic biauv? Io, mv nzauh, mv nzauh. Mv hiuv loh. Yie mbuo nyei mv baac daic lorqc. Ziouc haaix daic yie mbuo mv hiuv nyie daaih buatc wuov norm yie mbuo nyei biauv nyei mong wuov ba'njapc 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 deix naaic ninh hiuv duqv ninh daic liuz aengx zieqc daaih nyei. Benx hnyouv oc, mbuo lauh lauh zuqc duih mbiungc hlo, oix zuqc borngz nziaaux, oix zuqc cuotv loc. Yie haiz haaix dauh gorngv aqv, naaic se Tin-Hungh tengx mbuo, tengx seix zaangc lungh ndiev nzaaux sin, buonc nqoi wuon-baengc, nzaaux nqoi wuon-baengc, njiec ndiev koiv, ziemx jienv nzauh wuom daic nzengc nyei longx aqv bun mbuo. Wuov domh ndiangx aac, ninh oix zuqc nauv, beiv zuqc mv nauv liuz naaiv ninh lauh yie daaih zuqc ninh ganh nauv naaiv haih haeqv mbuo nziaaux buonc nauv naaiv, nziaaux buonc liuz zengc mv nauv deix naaiv ninh henv aqv. Strong aqv, ninh mbuo yaac mv gamh nziex aqv. Nziaaux buonc liuz ndiangx-nquaah dongh haih nauv deix ninh yaac nauv mi'aqv. Liuz naaiv zengc njiec deix mbuo yie aqv, se mv gamh nziex aqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mv maaih douz mv baac mbuo se daaih duqv taux naaiv. Nduov hnangv daaih mv lauh mbuo zungv sortv duqv douz longc aqv, dongh mv gaengh duqv deix. Last week la'kuqv mv jangx zipv taux mbuo, mienh muoz-doic, ih hnoi maaih haaix dauh daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Yiem diuh norm dorngx daaih fai da'yietv nzunc fai? Any first time visitor or a guest from other churches? No? Ok, mv benx hnyouv oc, duih mbiungc hlo daaih, mbuo mv oix daaih nziaauc mbuo, borngz nziaauc hlo. Mbuo nduov, ih hnoi dangh zoux baac leiz-baaix, yie maaih nduov deix gorngv taux mbuo nyei zinh koux nyei jauv bun mbuo mangc, bun muangx gorngv mbuo nyei zinh nyaanh longc bieqc longc cuotv. About 2 weeks ago wuov, kamv mbuo daaih bun mbuo mangc, mangc gau maiv nangc cing nor, mbuo mienh muoz-doic maaih deix gorngv oix mangc muonc deix nor, yie mbuo caux kamv zoux duqv ziangx daaih mv baac ninh mbuo mv yiem aqv, ninh mbuo mingh nziaauc mingh liuz naaiv dangh yie daaih bun mbuo mangc oc. Liuz naaiv nduov mangc liuz mbuo haaix dauh oix, dongh mv daaih wuov deix oix mangc nor, yie fungx bun ninh mbuo mangc duqv nyei. Nyei mbuo nduov gapv zunv daux gaux, liuz mbuo zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv gapv zunv aengx ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv meih bun lungh duih mbiungc, bun maaih qiex maaih nziaaux yiem naaiv baamh gen. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv maaih deix laaix deix mbiungc, laaix deix nziaaux zoux bun yie mbuo mv nangc faam-mbienc. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv meih ceix naaiv deix mbiungc naaiv deix nziaaux se weic yie mbuo baamh mienh, weic yie mbuo naaiv lungh ndiev. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyungc-nyungc. Yie mbuo dor-ziec Ziouv, ih zanc yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo hnyouv cing nyei, hnyouv suonc nyei, nzieqc nzingx nyei ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, dor-ziec Tin-Hungh oc. Tov juix norm ziouc bun Ziouv, yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv za'gengh longx haic. Loz-hnyangx Ziouv goux jienv beu jienv mbuo laanh laanh, maaih nziez laanh njien-youh baengh orn yiem Ziouv nza'hmien, maaih camv laanh yaac hnamv daaih maaih baengc, mv baac Ziouv tengx jienv mbuo jiex liuz aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yaac bieqc siang-hnyangx daaih, mbuo zoux da'nyeic norm leiz-baaix ceng Ziouv Tin-Hungh naaiv za'gengh longx haic. Nyei sieqv a'maeqc ninh mv duqv daaih tengx mbuo zatv naaiv keyboard. Ih hnoi yie mbuo baaux longc mbuo yietc zungv nyei Tin-Hungh bun nyei qiex daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mv maaih naaiv keyboard nyei qiex gan, mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei qiex ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yietc zungv tov zouv jiez sin oc. Laengz zingh taux yie ong, ninh maaih guitar nyei qiex gan jienv nyei oc. 16, Ceng Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuox. Ceng Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuox, cing-cai gueic jiex baaix ninh. Ziouv zorqv hungh muotc bun ninh longc jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv zorqv hungh muotc bun ninh longc jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Bun nyungc-nyungc fingx caux nyungc-nyungc mienh yiem naaiv lungh ndiev ndau-beih, ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Feix duqv yie caux wuov guanh cing-cai, lomh nzoih gueic jiex baaix Ziouv. Yietc liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Yietc liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Number 28, Maaih gauh nzueic jiex nyei domh njang-laangc. Maaih gauh nzueic jiex nyei domh njang-laangc, hnangv norm jaaix nyei hungh muotc, yiem Njoux Ziouv Yesu nyei m'nqorngv. Yesu nyei zuiz ceix en, Yesu nyei zuiz ceix en. Maaih maaih haaix dauh baamh gen nyei mienh haih beiv ninh ndongc naaiv nzueic? Ninh yaac gauh nzueic jiex yiem gu'nguaaic maaih njang-laangc nyei fin-mienh. Maaih njang 186. Okay. Dauh dauh nyei hnyouv oix zoux zuqc a'hneiv yiem njang gamh nziex muangx, oix zuqc gan jienv lorz zien fuqv, cingx daaih duqv kuv yiemc nyei dorngx. Maaih mienh sekv-sekv gengh ndiangx faang, maaih mienh buoz hungh baaix hieh mienh, jouh naaiv nyungc kungx nduov ganh hnaangx, dongh haaix lauh maiv haih duqv fuqv. Yie mbuo Ziouv nyei Ziouv Yesu, korv-lienh baamh gen nyei maanc mienh, zoux longx zoux orv haaix nyungc mienh, sienx Ziouv duqv Singx Lingh yiem hnyouv. Singx Lingh bun mienh hiuv taux hnyouv, Zaangc Diex dingc zuangx mienh nyei zuiz. Kaux Yesu guangc mienh guangc zuiz, ziouc duqv zien fuqv cingx baengh orn. Zueiz duqv oc. Laengz zingh mbuo fongc horc deix tov cuotv oc. Hello, Hallelujah. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo bieqc siang-hnyangx daaih mv gaengh lauh, duqv i norm tinv hnangv oc. Thanksgiving oc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei bieqc siang-hnyangx. Ih zanc nor ziouc mbuo yietc zungv ndongh nqorngv daux gaux taux ziangh taux fongc horc. Yie mbuo zien hnamv nyei longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, meih za'gengh hlo haic, meih dongh maanc muotc nyei Ziouv, dongh zeix longc zeix ndau nyei Ziouv. Laengz zingh haic meih bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih jiex tauv norm-norm coc. Laengz zingh Ziouv yaac ceix fuqv bun yie mbuo hnoi-hnoi maaih nyanc maaih hopv, maaih biauv yiem, maaih lui-houx zuqv, maaih hnaangx nyanc. Laengz zingh haic Ziouv. Ih hnoi yie mbuo aengx daaih gapv zunv yiem jiu-baang baaux nzung ceng Ziouv, houc Ziouv. Zanc taux ndaamv-dingh yie mbuo oix fongc horc zeix dingh nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv zipv jienv zeix dingh nyaanh gunv camv fai zoqc yie mbuo naaiv nyei fongc horc bun Ziouv. Tov Ziouv ceix fuqv bun jiu-baang yietc zungv aengx maaih nyanc maaih hopv. Yie mbuo laengz zingh oc. Ih zanc norm ziouc yie fongc horc dingh nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox laengz zingh fongc horc. Aamen. Mbuo fongc horc jienv ziangh hoc nduov, mv baac nzung naaiv yie gorngv joux, dangh mbuo nziex ziangh hoc mv nangh gaux. Koi mbuo jiu-baang koi bun mbuo faaux mbuox bieqc tengx doic gorn wuov, haaix dauh qiemx zuqc oix bieqc nor, yie gunv nduov daaih lorz naaiv zanc-foux nauz mbuo i hmuangv. Dih norm อาทิตย์ i buon อาทิตย์ nyei dorngx naaiv ninh mbuo mv yiem biauv, ninh mbuo i hmuangv yiem biauv nor, mbuo mingh lorz nduov wuov nziemh maac, naaiv buv nziemh maac, buatc ninh sung buoz wuov oc. Se gorngv mbuo haaix dauh qiemx zuqc oix bieqc wuov deix nor, gunv mingh lorz ninh mbuo duqv. Faaux sou la'haaix, nduov wuov, jangx wuov muangx ninh gorngv taux laengz zingh, muangx la'kuqv nyei meih muangx hnyouv aqv, muangx seng gorngv taux laengz zingh mbuo nduov wuov jiu-baang doic tengx ninh daux gaux, ninh ih hnoi duqv daaih zoux leiz-baaix longx aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Nduov wuov Tin-Hungh ceix fuqv. Nduov wuov yie norm siouc siepv nyei gorngv ziex joux liuz dangh mbuo mangc wuov mbuo nyei sin-goux la'haaix liuz mbuo mv nangc maaih gorngv nduov wuov ziangh hoc gorngv jiu-baang fienx oc. Ih zanc souv jiez sin nor. 183, Zien gorx-youz aac, meih oix zuqc hiuv Tin-Hungh, oix zuqc gan ninh. Tin-Hungh se njoux yie mbuo wuov dauh Ziouv. Zien gorx-youz aac, meih zuqc oix zieqv ninh. Ninh laaic mbuo nyei zuiz, dingc yiem ziepc nzaangc jaax, laaic mbuo nyei zuiz daic, hnangv daic nzuonx tin-dorngh. Meih zungv oix sienx ninh, ninh ziouc daaih njoux meih. Lungh ndiev maaih mienh gunv sienx Yesu. Yesu Giduc zanc-zanc ziux goux yie. Kuv gorx-youz aac, meih ganh oix zuqc hiuv, Yesu Giduc zien se Tin-Hungh. Yie yiem ninh zaaih mbiaauc, yaac yiem ninh nqa'haav. Maiv gunv haaix nyungc sic, ganh sienx ziouc duqv njoux. Lungh ndiev maaih mienh gunv sienx Yesu. Yesu Giduc zanc-zanc ziux goux yie. Zuangx gorx-youz aac, ih zanc daaih sienx maah! Tin-Hungh ih zanc yiem naaiv zuov meih, weic mbuo ninh zuqc siouc ziex dorh nyei gouv naanc. Ninh hnamv haic mbuo mienh, ganh sienx ziouc duqv njoux. Lungh ndiev maaih mienh gunv sienx Yesu. Yesu Giduc zanc-zanc ziux goux yie. 185. Yie muangx haiz Ziouv Yesu gorngv, daaih gan yie, daaih gan yie, gan yie oc. Ndorm-ndorm muonz-muonz ninh heuc yie gorngv, gunv gan yie, gunv gan yie, gan yie oc. Meih guanh yie ganh youh. Yie haiz Ziouv Yesu heuc yie gorngv, daaih gan yie, daaih gan yie ganh youh. Meih gorngv meih nyei hnyouv yietc liuz nzauh haic, gunv gan yie, gunv gan yie ganh youh. Meih kaux haih gorngv camv zoux maiv hingh, meih nyei maengc yietc liuz za'gengh maiv benx. Yie oix daaih bun meih duqv siang-ziangh maengc. Gunv gan yie, gunv gan yie ganh youh. Okay, 219. Weic Tin-Hungh hnyouv hnamv mienh. Oh, it's not? Oh, no, that's a different song. Oh. No, you guys don't have it? Okay. Naaiv baaux ziangx lorqc, zoux duqv laengz zingh oc. Okay. Yeah, it's a different song. Yeah, ziangx. Yeah, it's a different song. Nor laengz zingh Tin-Hungh, nduov mbuo yietc zungv baaux ziangx mbuo naaiv, nor mbuo se nyei nduov muangx Tin-Hungh nyei doz oc. Mbuo lomh nzoih zipv fin-saeng ba'daaih douc Ziouv nyei doz. Laengz zingh. Hello, hello. Baengh orn nyei njiec aanx. A'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem go yiem fatv nyei bieqc daaih yiem Ziouv nza'hmien ceng mbuo Tin-Hungh oc. Yie zuqc yiem ziangx wuov fangx. Dorh ziec mbuo Tin-Hungh oc. Yie sienx gorngv mbuo a'hmuangx laanh laanh duqv bueix njormh longx nyei fai? Haiz mv nangc duqv baengh orn fai? Nziaaux hlo haic oc. Yie mv baac laaic duqv koiv mbienv nzuonx daaih nor, haiz zoux zoux nyei. Qaqv daux gaux. Laengz zingh Tin-Hungh, mv baac mbuo laengz zingh Ziouv bun mbuo dauh dauh duqv longx. Ih hnoi mbuo duqv taux Ziouv nyei biauv, Ziouv nza'hmien ceng Tin-Hungh, za'gengh a'hneiv nyei fai? A'hneiv gorngv Haa^le^lu^yaa ceng Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo Ziouv, laengz zingh ninh mbuo dorh nzung guanh taux nyienz guitar nyei mienh oc, mbuo ceng Tin-Hungh. Dorh ziec Ziouv. Yaac laengz zingh mbuo yietc zungv ih hnoi daaih duqv taux naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh, mbuo yietc zungv a'mbaix nor buoz ceng Tin-Hungh. A'hneiv nyei, laengz zingh dongh mbuo buangh zuqc deix kouv naanc nyei ziangh hoc yaac hnamv daaih mv lauh, ih ziex hnoi corc dangh douz ziec aqv. Mbuo maaih mbuo nyei Ziouv goux jienv mbuo, laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv za'gengh longx haic. Ih hnoi nyei Ging-Sou se dongh naaiv aqv. Mbuo mangc jiex naaiv, mbuo gorngv one family in Christ naaiv, yiem Giduc benx yietc biauv mienh. Mbuo haiz a'hneiv fai yiem Giduc mbuo duqv benx yietc biauv mienh? Ih hnoi mbuo jiu-baang zueiz jienv naaiv, mbuo laanh laanh mienh mbuo haiz a'hneiv nyei fai mbuo duqv benx Yesu Giduc mienh? A'hneiv nyei fai? A'hneiv gorngv Aamen. Mbuo a'hneiv gorngv mbuo laanh laanh yiem naaiv mbuo benx Yesu nyei gorx-youz. Mv daan benx ninh yietc biauv mienh hnangv, mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz. Yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo dorh ziec Zaangc Diex oc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Meih za'gengh longx haic. Meih benx yie mbuo Tin-Hungh. Mv gunv hmuangx maaih mbuoqc nziaaux, maaih mbiungc, Mv baac Ziouv goux jienv yie mbuo laanh laanh mienh zoux se maaih maengc ziangh, duqv Ziouv nyei baengh orn yiem Ziouv nza'hmien. Yie mbuo ceng meih taaih meih, Ziouv aac, yie mbuo duqv bieqc taux Ziouv nyei biauv. Ziouv singx dinc se dongh kuh yiem nyei dorngx, dongh njien-youh nyei dorngx, dongh maaih orn-lorqc nyei dorngx, duqv ceng meih taaih meih, duqv muangx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo nqa'haav hingv mv zuqc naaiv deix mbuoqc nziaaux haeqv yie mbuo, dongh yie mbuo yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien njien-youh taux daauh taux mueiz. Ziouv aac, ih hnoi Ging-Sou yie gorngv taux yiem Giduc benx yietc biauv mienh. Laengz zingh Zaangc Diex oc. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie, yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc taux oc, next slide. Mbuo mangc taux what is purpose of God's family? Hnangv haaix nor benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hnangv nor haih benx Tin-Hungh hmuangv doic? Mbuo mangc taux yiem E^fe^so Sou da'1 zaang da'5 yiemc, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo hnangv haaix nor haih benx Giduc nyei hmuangv doic? Mienh muoz-doic aac, mbuo benx Giduc nyei hmuangv doic, mbuo zuqc cuotv seix yiem Yesu Giduc. Mbuo zuqc cuotv seix yiem Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo cingx daaih benx Tin-Hungh hmuangv doic. Mbuo oix zuqc daaih sienx kaux Tin-Hungh wuov nyungc. Se gorngv maiv gaengh duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic wuov deix, ninh mbuo mv gaengh haih duqv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mv haih benx Tin-Hungh hmuangv doic, mv haih benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh sieqv, zeiz nyei fai? Mbuo benx Tin-Hungh hmuangv doic, mbuo zuqc daaih guangc mbuo nyei loz-hnyouv, zipv siang-hnyouv, zipv Yesu, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo cingx daaih benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo benx hungh diex nyei dorn, hungh diex nyei sieqv, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc cuotv seix yiem hungh diex nyei biauv zong gu'nyuoz, mbuo cingx daaih haih benx hungh diex nyei dorn, hungh diex sieqv, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo benx Tin-Hungh fu'jueiv, benx Tin-Hungh dorn, Tin-Hungh sieqv, mbuo zuqc daaih cuotv seix yiem Tin-Hungh nyei biauv zong mienh, mbuo cingx daaih haih benx. Hnangv deix Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, benx Tin-Hungh fu'jueiv naaiv, mbuo zuqc cuotv seix yiem Tin-Hungh nyei biauv zong cingx daaih haih benx nyei fu'jueiv, benx ninh naamh nyouz. Zeiz nyei fai? Zeiz gorngv Amen. Next slide. Mbuo duqv Giduc ceix bun nyei en, we receive grace in Christ. Mbuo mangc taux Da'yietv Ko^lin^to Sou da'1 zaang da'4 yiemc. Yie zanc-zanc weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh longc Giduc Yesu ceix en bun meih mbuo. Mbuo duqv benx Tin-Hungh hmuangv doic, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo zuqc duqv Yesu nyei en ceix, weic zuqc Yesu ninh daaih daic weic mbuo. Mbuo yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz, mbuo duqv benx Ziouv Yesu nyei naamh nyouz. Ziouv Yesu gorngv mbuo haih benx yiem ninh, ninh zoux mbuo nyei m'nqorngv, mbuo zoux ninh nyei sin, mbuo haih benx Yesu nyei hmuangv doic. Mbuo weic naaiv mbuo Tin-Hungh cingx daaih ceix en bun mbuo. Weic naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, horpc zuqc dor-ziec Tin-Hungh, horpc zuqc ceng ninh, taaih ninh. Mbuo duqv benx Yesu nyei hmuangv doic. Tin-Hungh hnoi-hnoi ceix en bun mbuo. Mbuo zueiz jienv naaiv laanh laanh mienh, mbuo duqv Tin-Hungh en, duqv Tin-Hungh fuqv camv haic, zeiz nyei fai? Weic zuqc mbuo yiem fiuv-ziuh deic-bung za'gengh hngongx hec aqc haic. Hnoi-hnoi ngorc jienv yiem, hnoi-hnoi nqaatv jienv yiem, hnoi-hnoi zuqc juangv maaih houc zuqv yiem fiuv-ziuh deic-bung gengh kouv haic. Mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung, Tin-Hungh en za'gengh bun mbuo camv haic. Tin-Hungh fuqv liouc njiec bun mbuo sienx Yesu nyei mienh, bun mv daan sienx Yesu mienh, da'faanh yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, aav lamh laanh laanh mienh duqv nzengc Tin-Hungh fuqv wuov nyungc, za'gengh longx haic. Tin-Hungh ceix en bun mbuo oc. Next slide. Mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn fai Tin-Hungh nyei sieqv oc. We are sons and daughters of God. Mbuo mangc taux Lomaa Sou da'8 zaang 14 yiemc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo wuov deix benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv. Gaa^laa^tie Sou da'3 zaang 26 yiemc. Meih mbuo yietc zungv weic sienx Giduc Yesu duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yiem da'yietv yiemc Ging-Sou, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv, fai benx Tin-Hungh naamh nyouz. Mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo mv benx haaix dauh nyei buonc, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Mbuo yiem loz-jauv nyei ziangh hoc, mbuo maaih haaix dauh zienh, maaih haaix dauh ziouv gorngv, meih benx nyei dorn, meih benx nyei sieqv, maaih nyei fai? Mv maaih. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv mbuo benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv. Mbuo duqv benx dongh wuov hlo jiex, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv nyei dorn nyei sieqv. Mbuo a'hneiv nyei fai? Dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh, mbuo duqv benx ninh nyei dorn ninh nyei sieqv. Mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo mv zeiz mbuo ganh wuov nyungc, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh sieqv. Mbuo horpc zuqc a'hneiv, horpc zuqc njien-youh, horpc zuqc jieqv jienv yiem Tin-Hungh nza'hmien, horpc zuqc daaih leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo a'hneiv gauh ceng jienv Tin-Hungh daaih, bieqc taux Tin-Hungh biauv. Mbuo hiuv duqv gorngv, Janx waac gorngv benx sanctuary, mbuo gorngv benx Tin-Hungh nyei dinc, Tin-Hungh nyei nza'hmien, dongh maaih lamh kaux nyei dorngx, maaih lamh mbatc nyei dorngx, maaih dorngx bangc nyei dorngx yiem Tin-Hungh biauv, Tin-Hungh nza'hmien, yietc zungv benx ninh nyei dorn ninh nyei sieqv. Mbuo horpc zuqc njien-youh, horpc zuqc a'hneiv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Zeiz gorngv aamen. Next slide. Jiex mingh oc, ninh gorngv, se gorngv mbuo benx Tin-Hungh dorn, Tin-Hungh sieqv liuz, da'faam, jiex mingh wuov ginc naaiv oc, da'feix ginc naaiv mbuo gorngv taux, we are brothers and sisters in Christ. Mbuo benx gorx-youz dorc muoc yiem Giduc. Matv^taai Sou 12 zaang 50 yiemc, haaix dauh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux, wuov dauh zoux yie nyei muoz-doic yaac zoux yie nyei maa. Mbuo haiz nyei fai? Naaiv se dongh Ziouv Yesu nyei youz caux jienv ninh maa taux ga'nyiec, souv jienv ga'nyiec gorngv ninh mbuo oix daaih buangh Yesu. Ninh mbuo bun waac bieqc mingh mbuox gorngv ninh maa ninh youz mbuo taux ga'nyiec aqv, caux Ziouv Yesu gorngv waac. Ziouv Yesu gorngv, haaix dauh zoux yie nyei muoz-doic, haaix dauh zoux yie nyei maa, se dongh zoux ninh muoz-doic, zoux ninh maa, zoux ninh muoz-doic, zoux ninh gorx-youz wuov deix, se dongh muangx ninh nyei waac wuov deix, dongh sienx ninh wuov deix. Ziouv Yesu zungv maiv funx nyei aqv. Ninh youz fai ninh maa, mv baac se gorngv mv sienx, mv zipv Yesu zoux Ziouv, ninh zungv mv funx wuov nyungc. Mbuo zuqc yiem Yesu gu'nyuoz sienx liuz Ziouv Yesu mv deix, Ziouv Yesu gorngv ninh nyei gorx-youz se dongh muangx ninh nyei waac, se dongh sienx ninh mv deix. Mbuo zueiz jienv naaiv yietc zungv naaiv mbuo benx Ziouv Yesu nyei gorx-youz. Mbuo yaac benx, mbuo benx Ziouv Yesu nyei gorx-youz. Nor meih yaac benx nyei gorx, meih benx nyei youz, meih benx nyei dorc, meih benx nyei muoc, meih benx nyei nziex. Mbuo yiem Ziouv Yesu se hnangv nor. Mbuo a'hneiv nyei fai? Ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv, meih benx nyei dorc, benx nyei muoc, meih benx nyei nziex, meih benx nyei gorx, meih benx nyei youz. Mbuo a'hneiv nyei fai? Ziouv Yesu bun mbuo se dongh naaiv aqv. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv zeiz mbuo ganh, meih zoux nyei gorx nyei youz, meih zoux nyei dorc nyei muoc nyei nziex. Naaiv mbuo za'gengh a'hneiv haic, mbuo maaih lamh hnamv haic, mbuo sienx Yesu mienh. Tin-Hungh bun nyei lingc, Tin-Hungh bun nyei hnamv, se mbuo benx yietc biauv mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Next slide. Se gorngv mbuo benx Giduc gorx-youz, mbuo benx Yesu nyei gorx-youz nor, Giduc gorngv ninh duqv guangc mbuo nyei zuiz oc. E^fe^so Sou da'feix zaang 32 yiemc. Ninh gorngv, daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic, hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. Mbuo benx Ziouv Yesu nyei naamh nyouz, mbuo benx Ziouv Yesu nyei fu'jueiv, Mbuo benx gorx, benx youz, benx dorc, benx muoc yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh gorngv laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh oix zuqc korv-lienh laanh, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Mbuo benx mbuo Tin-Hungh naamh nyouz naaiv, mbuo mv horpc zuqc qiex jiez haaix dauh, mbuo mv horpc zuqc nzorng haaix dauh, mbuo mv horpc zuqc ngopv haaix dauh. Mbuo horpc zuqc, yie taaih meih, meih benx nyei gorx, meih benx nyei youz, meih benx nyei dorc, benx nyei muoc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo benx yietc biauv mienh. Hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv mbuo benx yietc biauv mienh, meih benx nyei gorx nyei, youz nyei, dorc nyei, muoc nyei nziex yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo daaih cingx daaih benx yietc biauv mienh. Zeiz nyei fai? Zeiz gorngv aamen. Aamen. Next slide. Mbuo mangc taux oc, liuz laai waac ninh gorngv, mbuo benx Tin-Hungh nyei yietc biauv mienh. Se gorngv yie benx Giduc nyei youz, meih benx Giduc nyei muoc, meih yaac benx yie nyei gorx, fai yie nyei dorc yiem Giduc. Mienh muoz-doic aac, mbuo mv haih yiem Tin-Hungh nza'hmien naaiv, mbuo benx yietc biauv mienh liuz naaic, se gorngv meih benx gorx, meih daaih zoux nyei gorx aqv. Meih benx nyei dorc, meih daaih zoux nyei dorc aqv. Se gorngv meih benx nyei muoc, daaih benx nyei muoc aqv. Yiem Tin-Hungh nza'hmien, mv maaih haaix dauh gauh hlo haaix dauh. Mbuo benx biauv mienh, mbuo lomh nzoih fih lomh fih mbaengc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh fuqv oix bun taux mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh yiem Tin-Hungh maaih lamh hnamv, meih hnamv yie, yie hnamv meih, meih korv-lienh yie, korv-lienh meih, weic zuqc loz-hnyangx jiex daaih, dongh maaih haaix nyungc waaic nyei jauv mbuo zuqc guangc nzuonx nqaang. Mbuo la'kuqv nzengc, mbuo hungx jienv wuov ndaangc mingh Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo tov Tin-Hungh ceix en bun mbuo jiu-baang, mbuo jiu-baang hiaangx yietv faaux, bun mbuo jiu-baang maaih norm hnoi Tin-Hungh oix ceix bun mbuo haih maaih norm mbuo ganh leiz-baaix dorngh, dongh mbuo hnamv jienv oix duqv nyei wuov. Yie laengz zingh mbuo jiu-baang yietc zungv laanh laanh mienh, mbuo duqv gapv sin gapv hnyouv, gapv za'eix, gapv cong-mengh, gapv qaqv, gapv buonv-zinh, gapv zinh gapv nyaanh, fongc horc bun Tin-Hungh, fongc horc bieqc daaih zoux Tin-Hungh gong yaac fongc horc daaih maaiz leiz-baaix dorngh. Mbuo zoux jienv mingh maaih norm hnoi mbuo duqv. Maaih norm hnoi mbuo duqv. Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo mv guangc, maaih norm hnoi mbuo duqv. Tin-Hungh oix ceix bun mbuo nyungc. Tin-Hungh mv guangc mbuo mv guanh mienh oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo zuqc hnamv jienv, mbuo mouz deic hnamv jienv. Mbuo gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh, maaih norm hnoi Tin-Hungh ceix bun mbuo duqv norm leiz-baaix dorngh. Yietc zungv a'hneiv nyei fai? Aamen. Nqa'haav laai waac oc, setv mueiz waac. Setv mueiz waac se hnangv nor. Next slide. Da'yietv, mbuo benx yietc biauv mienh oc. Jangx longx oc, mbuo yiem Giduc gu'nyuoz mbuo benx yietc biauv mienh, benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh sieqv, gorx-youz dorh-muoz, laanh oix zuqc hnamv laanh. Yiem Tin-Hungh nza'hmien, jangx jienv ih hnoi zuqc nyei doz, mbuo benx yietc biauv mienh. Jangx jienv naaiv oc, meih buatc mbuo sienx Yesu mienh naaiv, gorngv meih ganh dauh, dauh ganh dauh mv zeiz, mbuo yietc zungv benx yietc biauv mienh. Maaih norm hnoi mbuo yiem jienv tin-dorngh guoqv, yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo benx yietc biauv mienh. A'hneiv nyei fai? A'hneiv gorngv aamen. Aamen. Mbuo dangh mbuo maaih mbuo nyei zingh koux nyei jauv zuqc gorngv naaiv, zunh doz jauv yie gorngv nzengc mbuo naaiv, mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Se gorngv haaix dauh maaih baengc wuov deix, qiemx zuqc daux gaux, mbuo souv jiez sin, yie tengx jienv mbuo daux gaux oc. Norm hoc mbuo mv zuqc gorngv nyungc biei muangx, Tin-Hungh hiuv nzengc. Tin-Hungh mbuo mba'biei baeqc fai jieqv, Tin-Hungh buatc nzengc. Mbuo hnyouv hnamv taux haaix nyungc, Tin-Hungh buatc nzengc, Tin-Hungh hiuv nzengc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, yie dor-ziec Ziouv nyei en, laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo naaiv guanh mienh, naaiv norm jiu-baang. Ziouv aac, bun sienx fim henv yiem Ziouv Tin-Hungh, sienx wuonv meih Ziouv, bun yie mbuo haih benx yietc biauv mienh hnangv Ging-Sou gorngv nor. Yie mbuo sienx liuz meih Ziouv Yesu, yie mbuo benx meih nyei dorn, meih nyei sieqv, benx meih naamh nyouz yiem meih Ziouv nyei en gu'nyuoz, yiem meih Ziouv nyei buoz, Ziouv aac. Jiex liuz loz-hnyangx, Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo la'kuqv nzengc, im nyei hnyouv, waaic nyei hnyouv haih la'kuqv nzengc. Bieqc siang-hnyangx daaih, Ziouv bun yie mbuo laanh laanh mienh duqv Ziouv nyei baengh orn, duqv Ziouv nyei fuqv, duqv Ziouv nyei loc, bun yie mbuo benx yietc biauv mienh hnangv Ging-Sou njaaux nor. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx taux yie mbuo jiu-baang, dongh yie mbuo corc se qiemx zuqc norm leiz-baaix dorngh nyei. Tov Ziouv aengx ceix fuqv bun yie mbuo. Maaih norm hnoi, Ziouv aac, bun yie mbuo naaiv guanh mienh haih duqv norm leiz-baaix dorngh benx yie mbuo ganh nyei buonc daaih bu sux Ziouv, ceng Ziouv oc. Lungh zaangc Diex aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun jiu-baang dongh ninh mbuo fongc horc zinh fongc horc nyaanh bieqc Ziouv nyei jiu-baang zoux gong wuov deix. Ziouv aac, bun jiu-baang haih maaih daaih longc maaih daaih saaiv, yaac fongc horc bieqc, bun jiu-baang haih siou jienv haih maaiz duqv norm leiz-baaix dorngh naaiv yietc zungv Ziouv nyei fuqv. Ziouv aac, tov Ziouv ceix qaqv ceix cong-mengh bun laanh laanh mienh maaih gong zoux, laanh laanh mienh maaih qaqv haih duqv zoux duqv gong, maaih zinh nyaanh daaih fongc horc bun Ziouv, zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, daux gaux weic taux deix mienh muoz-doic souv jiez sin daaih, ninh mbuo maaih zeqc naanc maaih baengc yiem ninh mbuo sin, maaih dorh nzauh, maaih deix bueix maiv njormh, maaih deix zungv domh mbuo domh nziaaux haeqv, maaih deix mv maaih dangh douz, zouv nyanc zouv hopv. Ziouv aac, maaih deix maaih baengc yiem lungh nqorngv, maaih deix yiem ninh mbuo sin zaangc, maaih deix maaih nziaamv hlaang nziaamv gaam, maaih deix bueix mv njormh, maaih deix hnyouv huaang nyei baengc, maaih deix m'zing maiv njang, maaih deix jaaiv mun, buoz-zaux mun. Yietc zungv naaiv deix baengc zingh nyei jauv yie zorqv fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh ceix en ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang oc. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc.